Yerin 85 metre altına kadar kazılarak yapılan derin kuyu yeraltı şehri bugün halen orayı görenleri hayrete düşürmeye devam ediyor. Yaklaşık 4000 yıl önce yapıldığı düşünülse de gerçek tarihini ve neden yapıldığını aslında kimse bilmiyor. Buranın yaklaşık normalde 17-18 kat aşağı indiği söyleniyor. Dışarıdan gelen birisinin bu taşa erişip de aşma ihtimali imkansız. Aşağıdaki gizli tünellerse zaten cabası. Buranın keşfinden sonra çok popüler olması hakkında onlarca farklı iddia atılmasına da sebep oldu. Büyük tufandan depremlere, buzul devrinden salgın hastalıklara, savaşlardan su kaynağı bulma çabasına ve hatta dünya dışı yaşamdan gelen tehlikelere karşı bir savunma sığınağı olarak inşa edildiğine dair onlarca farklı iddia. Bu videoda bu yeraltı şehrine girip buranın sırlarını bütün ihtimalleri değerlendirerek çözmeye çalışıyoruz. İçeride nefessiz kaldığım anlardan burası hakkında söylenen tüm hipotezlere değindiğim kısımlara kadar kaçırmamak için ekrandan ayrılmayın. Burası ilk olarak 1960'lı yıllarda bir köylü tarafından tesadüfen keşfediliyor. Söylenilene göre evinin duvarını yenilemek isteyen bir adam duvarları kazdıkça bu oyuklara ve tünellere rastlıyor. Fakat o sırada kendisi dünyanın en büyük yeraltı şehrini keşfettiğinin farkında bile değil. 1970'lere doğru ise burası ilk kez ziyarete açılıyor. Yine yere açılan oyuk depolar görülüyor. Burada da yine bazı yerler oyulmuş. Sanırım araç gereçleri yine canlı bir şekilde koyabilmek için. Bundan aynısını Gümüşler Manastırı'nda da görmüştük. Buranın yaklaşık normalde 17-18 kat aşağı indiği söyleniyor. Fakat sadece 8 katı şu anda temizlenebilmiş. Yani görülen kısım sadece %10'luk kısım. Burada kullandıkları amforalar görülüyor çünkü sığınağın mutfak kısmı burası. Burada yemek pişiriyorlardı. Duvarın üstündeki renk değişimi buradan çıkan dumanlardan kaynaklı. Renkizlerden ilerliyoruz. Burada da erzak depoları görülüyor. Bu şekilde oyulmuş depo. Yine burada çanak çölmek için, soyulması için. Burada aşağıdan giden bir tünel var. Biraz yaklaşıp bakalım. Evet. Buranın vardığı yer bu şekilde. Burada görülense bu kapıları kapatmayı sağlıyordu. Sadece iç taraftan açılıp kapatılabiliyorlar. Çok ağırlar. Dışarıdan gelen bir düşman saldırısına karşı hiçbir şekilde dışarıdan açılamıyor. Bunlar muhtemelen bir kaldıraç sistemiyle düzenlenmişti ve sadece iç kısımdan açılıp kapanabiliyordu. Bu taşların da ortasında şöyle delikler var. Bu delikler muhtemelen ses yalıtımını daha az sağlasın diye, yani dışarıda ne olduğunu tam duyup görebilin ve buradaki kaldıraç sisteminin daha uyumlu bir şekilde çalışması için muhtemelen buraya bir bağlantı yapılıyordu. Zaten şu şekilde kapıyı düşünürseniz dışarıdan gelen birisinin bu taşa erişip de açma ihtimali imkansız. Buralardaki deliklerse genelde mum gibi ışık kaynaklarını oluşturmak için, aşağı iner çıkarken çok karanlık olduğu için ışıklandırma sağlamak için oyulmuş yerler. Burası havalandırma boşluğu. Yukarıdan hava akışı bu şekilde sağlanıyor. Tünellerden aşağı doğru inmeye devam ediyoruz. Birbirlerini bu kanallar aracılığıyla daha rahat duyabiliyorlardı. Burada da yine bir başka backroom. Şuradan bakalım. Bu havalandırma bacalarındansa yaklaşık 52 tane varmış. O zamanlarda aslında hem su kaynağı için yukarıdan su kuyusu görevi gören havalandırma bacaları aynı sırada da ventilasyon, havalandırmayı sağlıyordu. Burası mezarlık alanı. Peki o zaman burayı neden yapma gereği duydular? Bununla ilgili en çok öngörülenlerden bir tanesi, İlk Hristiyanlığı kabul edenlerin burada pagan dinine sahip, inancına sahip, ki bunu birçok mağarada gördük, onlardan saklanmak için yaptıklarına değiniliyor. Fakat buranın ilk yapılışı Filiklere, hatta daha gerisinde Hattuşilere kadar gidiyor. Bunun tarihlemesine baktığımızda bu yaklaşık 3000-4000 yıllık bir zaman dilimine denk geliyor. Yani aslında 4000 yıl boyunca burası yapılmış. Şu an günümüze gelene kadar 4000 yıl, fakat 3000 yıl boyunca hemen hemen yapılmış. Her gelen burayı genişletmiş. Bununla ilgili birçok senaryo var. İlk burayı yapanlar ne için yapıyordu? Çünkü hayvanları bile ilk giriş katında ambar tarzı, ağır tarzı bir yerde muhafaza ediyorlardı. Aşağıdaki gizli tünellerse zaten cabası. Çevrede bunun gibi Nevşehir'de yaklaşık 9 tane yeraltı şehri var bilinen. Bu onların en büyüğü. Her birinin de aslında bağlantılı olduğu söyleniyor. Kimileri çevredeki aktif volkan dağının etkisinden korunmak için kaçtıklarını ve burayı inşa ettiklerini söylerken, kimileri ise onların düşmanları olan askerler tarafından yakalanmalarını engellemek adına yaptığını söylüyor. Kimileri ise yine bazı hastalık, salgın gibi durumlardan korunmak için yapıldığını söylüyor. Fakat bunun için
için yeterli bir veri yok. Buranın ilk yapımı ile ilgili olarak her ne kadar Hattiler, Hititler ve Friklerden bahsedilse de bunlar sadece çıkarıma dayanmakta. Çünkü bu tahminler sadece çıkarılan amforalar, kullanılan eşyalar ve oymada kullanılmış olabilecek teçhizatlar üzerinden yapılan tahminler. Nitekim bu tüf kayaçların yaklaşık 60 milyon yıl önce volkan dağlarının patlaması sonucu oluşan yüz binlerce yıllık yapılar olduğunu göz önüne alırsak ne zaman oyulduğunun tam olarak bilinmesinin şimdilik hiçbir yolu yok gibi. Elde edilen materyaller en geç 3000-4000 yıl önce kullanıldığını bildiğimiz eşyalar olduğundan dolayı buraya da yaklaşık o kadar yıllık diyoruz. Bu açıdan bakarsanız buranın ilk oyulma tarihi belki 10.000 belki 20.000 yıl öncesine kadar da gidebilir. Bunlarla birlikte her gelen yeni kavmin burayı daha da derine oyarak geliştirdiği de göz ardı edilmemeli. Şurada da yine bir süngü kapı sistemi görüyoruz. Bakın buralar özellikle oyuk olarak açılmış ki buradan bir geliş olacaklarını düşündüklerinde, gördüklerinde bu mekanizmayı tetikleyerek burayı yine kapatabiliyorlar. Buradaki sürgü taşlarının burada yaşayanların kesin olarak bir şeyden kaçtığını göstermesi normal. Bazılarına göre bunlar vahşi yaşamdan korunmak için yapılmıştı. Fakat bu muhtemelen saçmalık. Empati kuracak olursanız vahşi doğayla insanoğlu binlerce yıldır zaten haşır neşirdi. Mağarada yaşanılan dönemlerde bile, ki nereden baksanız bu 100.000 yıl geriye kadar bile gider, mızraklarla, doğadan bulunan taşlarla ve bilumum nesneyle kendimizi zaten savunabiliyorduk. Sadece bu yüzden böyle bir zahmete girmek ve binlerce yılda bu şehrin tamamlanması buna tamamen tezat. Bununla birlikte bu sürgü taşlarında doğrudan bir zorlama izine de rastlamıyoruz. Bu ise oraya saldırı amaçlı giden insanların hemen hemen her zaman başarısız olduğunu ya da belki de orayı hiç bulamadıklarını göstermekle beraber insandan daha üst bilince sahip canlıların bile bulamayacağı şekilde yapılmış olma ihtimaline götürüyor bizi. Daha üst bilince sahip canlılar derken ne kastettiğimi az sonra öğreneceksiniz. Diğer yandan yine bazıları su kaynakları için buranın yapıldığını söylüyor. Bu da oldukça mantıksız görünüyor çünkü sadece su kaynağı bulmak için 85 metre kazıp planlı bir yaşam alanı yapmak mı mantıklı, yoksa zaten bölgede bolca olan kuyu sistemleriyle sadece suya ulaşmak mı? Kararı siz verin. Ayrıca burada yapılan taramalarda net bir ceset örneğine rastlanmadığı için orada yaşayanların ölülerini dışarı taşıdığını biliyoruz. Fakat cesetlere gerçekten rastlanmadı mı yoksa gizleniyor mu bundan emin değiliz. Ya da henüz ulaşılamayan yeraltı katmanlarına inilebilirse daha çok veriyle bura hakkında daha çok tahmin hakkı elde edebiliriz. İçeride mezar odası olarak anılan yerlerde sadece tahminden ibaret. Yani ölülerini geçici olarak oralarda sakladıkları düşünülüyor. Sonrasında ise çıkarıyorlar. Bunların yanı sıra içeride kilise, misyoner okulu, şırahane gibi yapılar da bulunuyor fakat o kısımlar maalesef ziyarete açık değil. Benim fikrime göre ise buranın ilk zamanlardaki kullanımıyla sonraki kullanım amaçları farklı. Sonraki Roma İmparatorluğu ve pagan inanış hakimiyeti zamanları ilk Hristiyanların zaten Kapadokya'da manastırlarını baskılardan kurtulmak için kaya içlerine oyarak yaptıklarını, izlendiklerini biliyoruz. Bunun gibi birçok hikaye var ve hatta Kapadokya bölgesi dışında kalanların çoğununsa mağaralara saklanmaları yaygındı. Biraz sonraki dönemde ise Arap istilalarından kurtulmak için ve ibadetlerini gerçekleştirmek için buraları kullanmış olabileceklerine dair veriler de var. Buradaki kiliseler, ibadet odaları, vaftizhane gibi yerler buna birer kanıt ve ilk kazıdan binlerce yıl sonra yapılmış yapılar. Fakat bunların hiçbiri buranın ilk yapılma amacını açıklamıyor. Çünkü o zamanlarda ne Hristiyanlık vardı ne de pagan Roma İmparatorluğu. Buranın salgın hastalıklara karşı yapılmış olabileceği ihtimaline girmiyorum bile. Bu kadar insanın iç içe ve böyle bir derinlikte yaşaması, ayrıca sığınak tipi yerleşim olduğundan sürekli yeryüzüne yine çıkmak zorunda olmaları gibi sebepler bu ihtimali de güçsüz kılıyor. Hele tufan ihtimalinin zaten neden geçersiz olacağını söylemeye gerek bile yok. Zira gördüğünüz havalandırma bacaları sonucu ilk baskında burası dolar ve herkes boğulurdu. Bu da komik bir durum olurdu tabi. Tufana karşı tepelere bir inşa yapsalar anlarım ama yerin altı için bu döneyi kullanmaları ayrıca ilginç. Peki burası volkan faaliyetlerine karşı yapılmış olabilir miydi? Hayır, kısaca tufanla aynı sebepten. Havalandırma bacaları ve zehirli gazların buraya kolay karışacak olması dolayısıyla. Deprem açısından değerlendirecek olursak peki, yerin altında olmak S deprem dalgalarını inaktive etmekte iyi iş görür. Çünkü sarsıntılar yüzeye daha çok salınır ve yüzeydekiler depremi net bir şekilde hissederler. Fakat Kapadokya bölgesi deprem açısından aşırı tehlikeli bir bölge değil. Tarihte küçük orta çaplı depremler kaydedilse de hiçbiri burayı yapmaya yöneltecek kadar büyük değil. Bu yüzden bu ihtimal de düşük kalıyor. Yeraltı şehrinde hiç ceset bulunmamış olması, onların gerek dini inançları gerek içeride yayılacak kötü kokularla başa çıkmak için onların yine yüzeye çıkması gerektiğini gösteriyordu. Ölüleri yerin altına gömmemeleri de yine bizi sığınak tipi olarak burayı kullandıklarına yöneltiyor. Ayrıca hiçbir erzak sonsuza dek yerin altında dayanamazdı. Bu yüzden sistematik olarak orada yaşayanların sıkıntı geldiğinde yerin altına inmeleri, sıkıntı geçtiğinde ise yeryüzüne tekrar çıkmaları gerekiyordu. Bir hipoteze göre de burası buzul devrine karşı bir önlem olarak yapıldı deniyor. Buzul çağının şiddetli dönemlerinin yaklaşık 11
12.700 yıl önce sona erdiğini göz önüne alırsak, içerideki eşyalar ve kalıntılar bu kadar geri bir tarihe gitmemekte. Fakat biz gittiğini varsayalım. Şimdiki verilerle içeride ceset bulunmaması ve tünellerin farklı şehirlere bağlantısı gibi etmenler buranın sığınak ve kaçış yönünü ortaya koyuyor. Kaldı ki erzakları bir yerde tükendiğinde veya ölüleri yeryüzüne çıkarmak istediklerinde buradan yine çıkmaları gerektiği için buzul devri de 2-3 günlük bir olay olmadığından bu ihtimal de çok düşük kalıyor. Diğer yandan Mitreum olarak bilinen ve Zerdüştlüğün kökenini oluşturan tapınaklar var. Bu yapılar hep mağara veya yerin altına yapılmakta. Belki de Derinkuyu yeraltı şehri de bu inanıştaki ayinlerin gerçekleştirildiği ve sadece inisiyelerin girebileceği özel topluluk sınıfının bulunduğu bir alanı ihtiva ediyordu. Sonralarında ise buradaki kalıntılara rastlayan insanlar iç kısımlara yine kiliseler, tapınma odaları yaparak bu sistemi devam ettirdiler ve bu sırada dış dünyaya karşı da rahat bir hale geldiler. Göbekli Tepe'ye bile baktığımızda insanoğlunun tapınma faaliyetlerinin yaklaşık 12.000 yıl kadar geriye gittiğini görüyoruz nitekim. Son olarak ise gökyüzünden bakıldığında orada görülmemek istiyorlardı diyen hipotezler de var. Bu işin uçuk gibi görünen kısmı. Antik tabletlere göre ilk olarak karşımıza Anunnakiler olarak çıkan dış dünyadan gelen canlılar insanoğlunu hep kullandılar ve bir süre sonra düşman olup insanlığı yok etme yoluna girdiler. Bu istisnasız tüm antik medeniyetlerin yazıtlarında belirtilen bir gerçek. Bu yüzden bazı şeyler tesadüf olamaz. Zira mitoloji denilen şey bir gerçeklikten doğar. Kulaktan kulağa yayılarak da bozulur ve değişikliğe uğrar. Tünellerin sadece bir kişinin geçeceği darlıkları, yukarıdan bakan biri için belli olmaması ve belki de o dönemdeki insanların bunlar hakkında bilgi sahibi olup bazı olaylar yaşaması o insanları burayı yapmaya da itmiş olabilir. Tehlikeyi sezdiklerinde yerin altına inip gittiklerini düşündüklerinde ise geri çıkıyorlardı belki. Bir yeraltı şehrinin üstü ve girişi tespit edildiyse de sorun yok. Hemen tünellerden diğer şehre ulaşıyor olabilirlerdi. Nasılsa o devasa canlılar bu tünellere de sığamıyorlardı. Belki de bu dünya dışı varlıkların tespit ettikleri şehirler ise defalarca yok edilmişti. Ek olarak Tanrıların Arabaları kitabının da yazarı olan Erik von Daniken 1982 yılında buraya gelmiş ve buranın gökyüzünden gelecek istilacı türlere karşı bir savunma alanı olarak yapıldığını iddia etmiştir. Kısacası burası birden fazla amaç için kullanılmış gibi görünüyor. Bazıları ütopik gibi görülse de antik medeniyetler ve tabletlere bakıldığında o kadar ütopik olamayabileceği ihtimali de canlanıyor. Sonuç olarak insanoğlu hep bir şeylerden saklanma gereği duydu. Gerek kendisinden, gerek doğadan, gerek de sırlarından. Buraya yaklaşık 47 kilometre uzaklıkta bulunan Gümüşler Manastırı da barındırdığı yeraltı şehri ve kilometrelerce giden tünellerinden ötürü ayrıca ilgi çekici. Oradaki yapıya da bakıp buraya olan yakınlığına baktığımızda bu yeraltı şehirlerinin de birbirlerine bağlandığını bildiğimizden bu manastırda Derinkuyu'ya gelen yollardan birisi olabilir. Çünkü oradaki tünellerde aynı Derinkuyu bölgesindeki gibi volkanik tüplerden oluşuyor ve bunların oyulmasıyla inşa edilmişler. Gümüşler Manastırı'nı anlattığım videoyu da sağ üstte çıkan karttan izleyebilirsiniz. Derinkuyu yeraltı şehri kısaca bu şekilde. Bunun hakkında fikirlerinizi aşağıdan yorum yaparak belirtmeyi unutmayın. Sizce burayı neden yaptılar ve binlerce yıl boyunca buraya geliştirmeye neden devam ettiler? Bunları aşağıda bizimle paylaşırsanız seviniriz. Daha fazla bu tarz video için de like atıp yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.